To la media ik atum aphan kechopha pon neli. Ili ahin pen choro parpiklo. Lasi neli keningjeji pu abang ke lapulo. Je atumi neli si toilo, la neli mo atum aphan, korpo atum aphan toilo. Je hadak Molen Teron atum longle kadokhor kam kethelo. Adang thepiklo. Mane mo aphi aphi ke un-edetji pusi neli si pulo, lasi latum chepaduk pen latum damlo. Amat Molen Teron abang ato dak la neli mo Robin Ingti pu aphan ketheng kechok lapen ke Jiten Teron la neli mo aphan, la aphan kechok ketheng lapen ke baki khini lapu neli korpo aphan ta akehingno alam ta ningjepiklo. Lasi lahai ke alam kaningje along ke neli ke kroidun ik-e, la Molen Teron akechokche along ke ilitum Karbi akhei nongno kevan puke neli amat ta lake neli ning hang ik-e, lapen ke ha rong atok atok pen konat nat ne pen lahai bang keduk lone, keduk kelak atum lone, ma koson lone, lahai atum aphan chobai chokai pensi alang dak vanpo ladak pangnipo, edon along 3000, 2000, 4000, 50 pu lahai kerung pen alang lahai ke kerungji arai ta ave, lake alongle ta kali. 2004 January achiklo pensi neli hem asor si laso alongle kenamdunlo. 2004 pen pini 2024 an neli hem asor avedet pen setame neli hem asor kedo ahut ke neli hem asor si solai bomlo. 2006 March achiklo 5 pen ke neli hem asor avedet pen ke non pu anta neli si solai bomlo, labour payment, staff payment kadokave a problem anta neli si pibomlo, pa solve bomlo. Lapensi non latum longle adokhor ke bare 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 lo je kipu nelitum ladak ke bagan alongle, nelitum lake nelitum chonamdun alongle, public alongle lake, akhali alongle kali, ladak pen ilitum Karbi hejan ching charvo nangne, chobong ik nangne, chepaheno ik nangne pu bare bare lo kipu kethan. Bonsetame Molen Teron pu abang nangarjuje chu kedamtang achiklo ko-an tarik nyong te? 13 tarik. 13 November arni ta dak magistrate along, Bokajan magistrate along hadak ta case atarik dam-iklo. Setame Molen Teron ke hadak nang-attend dun ik-e, ladak hadak nangke-attend dunji kalisi, alang abisi abisi si ladak longle ke kadokhor monit kevan ko-an amonit lone ladak kevansi bang ko-an ha atok atok pen kevan atum aphan dak nangchinine, border area ladak ko-an lone kagundugur pu chini pinsi ilitum Karbi atum aphan kepadu kepalong pu abang ke neli ke lake neli ning hanghe. Lasi ladak kedo a-Karbi atum atok ano pen kevang a-Karbi atum anta la Molen Teron along pen dodunde ra alangtum chibuji noi, chini noi, lasi la chesai-et abangsi kemelo neli, neli ahin pensi neli choningrilo. Lahorijan Nirmal Kumar Tea Estate pu alongle ahemphu ke neli henlo, neli henlo, Omphu Ingtipi pu neli henlo. Lasi laso alongle pen ladak nangkedodun arat an Karbi atum anta non pini pen ke Molen ke lake illegal akamsi keklem, lake laso akam keklem kechokche, itum longle kelongji kalisi itum ulta abodnam lo pu chemathasi alangtum chesai-et si kemelo. Lasi neli, neli ahin pen la bagan amalik lo neli ke, lasi latum aphan choningri parpiklo. Lapensi la neli mo atum pini banghini areng keso abang ke mo tovar ebeng jongsi pine gari accident ba pen mane le patong ba pine sonbak le jokhom mane le thengchok pu seta la Molen Teron pu abang ke adai che-envek nangji, majuk le jene seta la Molen Teron a-charge si je la neli mo atum aphan abang ke kechoklo kethenglo pusi neli abang ke la isi abang ke Molen Teron inut aphansi neli abang ke suspect vetpo. Lasi lake longle akhali kali, neli henlo amalik binong lo, Lahorijan Nirmal Kumar Tea Estate. Bokajan angkang mane de kisuman a-media atum, a-Karbi osomar atum ladak Molen Teron along kecherapdun do pusi neli jongjong pen neli karjulong. Lasi la media atum aphanta neli choningri-iklo je la Molen Teron kechokche along ke nanglitum kecherapdundedetji aphansi neli nanglitum aphan choningri parpiklo. Lapen ako isi neli kematha dothulang, Molen Teron si nanglitum aphan tangka poisa pen nangkipi ma pu. lata neli kematha dokoklo. Lasi pini pen apara ke Molen Teron illegal akam keklem along ke, kechokche akam keklem along ke cherapdunde si kemeji pusi neli nanglitum aphan inut banghini ladak kecherapdun a media a-ik atum aphan neli choningri parpiklo. Ateng ke. Tar mane alanglitum abang ke mane joborjosti hem chokimlo. Lapen halabangso adim ke sa arong ta do. Sa arong ta do. Sa arong an tame JCB pen patong laplo, hur laplo, pathi laplo. Lapusonsi keklem pinak. Lasi laso abang ke chokche. Labang ke bang kadokave hadak labour atum aphrang phrang pen keklem labour sarbura sarbura atum ta hadak do, halatum anta chini labang ke. Alongle dak ko-an lo non mat? Alongle abang ke ladak abang ke chu mane all Karbi Anglong sa bagan kedo-an ka-survey do. Halaso ahut a-survey ateng pen ladak ka-survey damlo, departmentally si damlo. Ladak ta maximum mane 4000 plus abigha do. Both Lahorijan, Nirmal Kumar Tea Estate, duita pangrumpet pen. Non ma latum capture ko-an bak? Latum chiri pharo isi bak dolo. Latum ka-capture. Ne don ko-an bak dolo latum? Adon abang ke latum pada hisap phru ateng pulo tangte don thomkep ne don phlikep ne kedolo ba. Ante nanglitum aphan laso chiri pharo isi ka-capture angbong nanglitum aphan lamthe isi nang-arju ma? Nang-arjuje. Nang-arjuje. Mane joborjost alangli ke laso side abang ke pudam nanglo pulo tangte expert do lake. Bang longle kethi ke. Penang ke nangli longle thijok tahai. Non alanglitum conspiracy kevan ke lapuson lo je. Omphung Tipi, amuka Peter Tisso, amuka Jiten Teron. Atum ke Karbi ahutur, Karbi hem si kaphalangno ke. Example neli nangpi-iklang. Neli ta Karbi lo. Nangli ta Karbi lo. Nangli longle, nangli dolo. Neli jongsi halaso adim nangliphan arjuje pin pen, neli hem nangchikimdet pote nangli pilo nangkeklem ke. Case nangpiji, eviction nangkoriji mati di. Dak ke bang aphan mane Karbi rong barim pu amen atumi atumi dikha si lake amahang ke theklang. Nelitum ke ha 2004 pensi labangso abagan kasolai pina. Dak ke Karbi rong barim ke ave. Lasi la Karbi rong barim pu amen pen rat atum aphan mane kapamanghu tap abang ke, labang ke ington nangji, labang ke chokche. Puni. Non kejutsi isi important pik alam lo, mo pen heta ningje pu amat ting ni thubup lo. Mane non halabangso adim along, mane hala Bokajan angkang kisuman a media person atum abang kopine ka-involve dodun asonsi nelitum chetheklong. Lasi alanglitum aphan tame nelitum choningrilo. Alanglitum ta media klem abangphu pulo tangte ahok abirta kepiji aphansi bor-i nangji. Apot alanglitum sitame lagile circle office pen, circle office along nangvang tame komatsi ahemphu ma theklongpo. Ba dak LTP, Omphung TP along le alanglitum vang sitame alanglitum chini-ikji. Lasi ahokpet abirta kepidun abang si paphrangdun asonte meparji. Non, for example, thang aklong alam ripdunde pin pen pu tokdun tap tokdun phru kisuman atum dokok. Tame to kabuhul ke dolo kadokave ta chidiya seroi nangpo. Tame kevangji arni pen abang ke nelitum choningri padikrimlo, je lapuson abang ke mane keklemkledetji aphansi non kisuman ka-involve dun atum dokok tahai ba involve avedet atum ta do tahai. Sitame la real alam chinilor pen le pi asonte pu abangsi nelitum media aphan asosi ning chethe thuji.